Hello guys, welcome back. Sai hei ni mei guayna khang nungai kanmei videos kaluaina phung na the, mei na reaction sw ta cham lou kho. Oh, reaction tu ta cham lou kho pla de. I mean, sai tuang video hei ni khou thei mei luai mei just sw tu la lou nungaimei content sa zu nai ni. Kumna sai zalam guay rui na nzianmei, nangniw tuang kung kanmei, valuable sw kanmei subscribe tu swlou pu ni. Guay the kumna sai hei video khou thei ni kha mei na khang important swmei thuk hakmei lat swlou puni hei kiu tho, kum cho mei khou ani nap tu tang rap tu ganv khou decision khang hei na khiakmei tu rap, sampro kummei or any others else ni khiakmei tu rap bammei ta mpeyna aniu pum khang kabiumei tuang e na ni. Kum cho tu mei khou examples na mei na na practical ta kai ta thay puni ni. Winow dui ta lou ho, lou khwan ta khiakmei bun kabin lou tha, pu winow dui ta kabang guang ngamei na si. Hei ta kum ganv khou aniu lung hei tu kaimei tuang aniu puat pang ta khiakmei rui na kai pa ganv khou kabang guang ngam puni ni si, digestion sw mak khou ni. Hei kum twna aniu gastric gaymei pa bammei ha kum twna na function, now suaimei tuang function kummei, nap tumei tuang program tuaimei kummei nai mak ganv khou nap tu tang rap ta khiakmei dui kummei rap tha khiakmei tuang puan nzan rap na ni. Hei ta mpeyna simei habit rui na swlou ni mei na. Tetanus na climate mei na pana aniu tuang pum guaymei ni lou khou na swlou ni tuang the. Guay the kumna sai hei ni video reymei khou lou kho. Reyliangmei video zau kho. Kam khat kam pat pu khou lwmsi bam riu. Tan thakna katiilou e hei nganv pu le. Phi kai now pu tat kai bammei nang how thena. Kin kat thui ai thu nang ta in patlou lage. Ho tat hu tho, ho tat hu tho. Nang thei lai ni de, tat hu bam zat lage. Ho tat hu tho. How guaymei ni lun cho guay kanmei, move kaguayna guay kanmei, a sister ra ni mpeyna how guaymei, how guaymei nga swna si. Ngan guay zana, nai the de, hei pui nai the de, bam tan hina ni. Sau pat ti mang di hina. Nang ni, guay guay ro ro ni hina tu bam kan tuang hina si ni. Mpeyna how guay kanmei. Figure sw pu how guay ni e na, lun cho sw pu how guay ni e, sw chui e. Hei kumlouna dance na ni, hei, katuang move pang ta. How guaymei move sini ni ni. How guay mei na promote sw chamlou khou mpeyna talented sw kanmei ni tuang sister khat hei. Actress sw nuhmei tuang quality ni nai e ni. Film khou kummei, film phungc pat bammei ni. Lungc guaymei nunc ho. As, film khat sa tuang film khat sa kai la khou ta the. Neilou, neilou na kai nimei tuang guan kummei ni na ra bammei ni. Mei na promote sw duanglou ram khou. Next video ta khou. Nang rik tei kanmei na kakhan nang ma ho. Ati zian so anei ram zian hei. Mun swna kuang bammei mun nang thu akhang ram makna. Nganv gaymei azu kaguay ta cham ta ri tho. Ama chun kaguay nang khou phaylou ngam the. Ai, lun kiu ho ni how guay de. Lun cho kiu thu how guay de. Guanmei tuang mak ge tiki ni. Kumna sw khou na filter ta ran, ran ri ro khou ra kata. As, oi hot, filter ran ri ro ra kata. Mei thu sa palam khe si, gu rai liang ta, miu miu ra tim ho, ro sa ni khat lou en si ni, kum zaeng rui na. Lun cho guay kanmei ta ti hei, filter rui na sw amo ni na ni, kum zaeng rui na. Filter ho, lou ni lou bam do ni, lun cho simei khat rui na filter ho pam tuang the na si. Aniu kummei filter lou na, ai, sw ta mon khang, ani ta sw ta mon khang lou bam tuang the na ni. Ki, lun cho guaymei nunc ho ni, filter ram ta lou bam riu ni. Real beauty, show out your real beauty, ha? Lun cho guaymei ta lian parou na si, kum ti khou rui mei guayna khou na, as, how guay ning da ni, sister how guay ning, brother how guay ning, ni ni, show lou puni na si. Filter lou zing zing kan tim ho. Lou ra filter rui na lou pati ki ket, makeup kum lou kan tim ho. How padam khe na si ni, hei kum zaeng rui na, filter gay ho se ne ge na, oi, recommend lou ni e ni. Real beauty, show out your real beauty, ha? Oi he, tang zau khou. So, hai, hai, hai. Phazei khou, phazei khou. No de, how guay de ni sim ge ni, sister. Nthai hang tamei tuang post ni sai dau tano mi tuang nai tine ni. Mui na pu tuang post ni tano na mui na sw gay khou ni. How guay de. Ani tuang phey suai, phey bon. Pi khem. Ai. Yai ne, phazei ne. How guay de, how guay de, sister. Tang zau khou. Chang khou, souriuna nuiloumei ta, ziantina the, ninglou rio. Nang ni kum nang ram nui rui, zianmei la cham kha ding bam de. Hey, ninglanmei de. How gaymei azuh nai e ni. Lun cho khou how gaymei, sam tuang style khou, zau kum khou ni how gaymei azuh nai e. Tiki tabui za thian ha. Filter ti. Effect filter, effect filter. Why? Meic ramei, hei kum mam chang mam ta ni, nu thoi ma kum ni aniu. Zat ti a filter khou di, as, hei di. Lun cho, hei di, guay kamei ta filter sw kum mo ne pla da ni. Hei zaeng khou rap thu thu nap zi nap cho. Mbomei tuang nai ni da ni. Kumna show out the real beauty ha. Nangniw lun cho, hei di guay bam sina, kumna beauty is real beauty ta kumna lian pa zi bam sina original beauty ta ni ha. Oi, hei di si katmei da ti. Mbo thai thu kummei, mi thai bam suang lamei kummei. Oi, sina lian pa bam khou nangniw kumna lian pa ma bam swna se. Mbo re, lian pa ro ni. Show out the real beauty. I like it. I appreciate it. Mei mu nu ra khan bammei ni. Sister guay ta ni mpeyna thuan ku e, sister guay thum ngam pathai rana. How gay kanmei video azuh lianlou the ni. Mathang khou memes ta kai da khou, reyliang memes zau khou. In Naga family, you don't win argument based on who rights. It is based on who elder. Nang nchumh ding khwan bammei na, Nagamei tuang kakhun khou pulou he. Nang chum zan tham e. Oi, oi, sam piu, oi, nang choi di de. La deu reu. Ni, kakir ni kara kha, poi mei ke. Nang chum ching ching bammei na, kumna lot na de, nang ching ni. Thang de khou. Get hurts my Naga parent. Thau rui su si bam lo na chu. Ke un ta kai bu doi nam tan ke develop ne, lo ta. Lam hian ani tuang ho, so na as kum si de re doi nan cham lam zo rap na. So lam hian, so lam hian ni. Kakit puni atum zo den se. Sai a troi ta na kabong pu kakit puni. Kabong ta troi ta de. How kum de, kum de. Ram le agoi de doi nan cham lau khang sum ngen ni. Ni Naga parent ni kathiak kha, ho thiak kha de ni. Thang ta khou. Bak bammei alung ta. Nang rui plasters la wo. Ai. Plasters la wo ni. Mpeyna. Mian chuina mi lou ro ni. Nang rui na alung ni khou guang lana. Sina bammei. Pakna bammei. Pruatna bammei. Kati ti ani bakna bammei lungthu ti nang rui plasters la twna. Hei ra ma guang a diang bak tian tian lan he. Lui he. Thang ta khou, Naga parent think they can unsusi and unlamhian their child by taking away their mobile phone, ha. Phone khou palup ratna tiat, tiat, tiat bam ratna. Nang ram susi nang tuang phone la para, peng para katung thung. Susi ta lum ni. Mpeyna kum lamhianmei ni azuh nai e ni. Lamhianmei ta ho, zaeng zaeng a. Galem o kata, thingbam galem o kata, thingtang louna riang sap ma sw the ni, ding de na. Hei tu kumna, aniu galem nunc ta ni, galem o kata. Kai zi zi ni ni, duilum na mas na kanu kuan ta kaphi pak phi guana ni, kum tu ni, duilum tin nan sw tu ni na ni, kathiak thiak swna, cham ni he ni. Nang ta khou, gangster ai kummei lyric pa pa mak si nu de, salou tiki apui ata hiu na. Gangster sw ni ruan ki, sai tu ni pa zau ruan the. Oi, tu ni, kagetmei na rap nga, zoi theng a, kapiak ta chalap na gau dap kumna ni tan kanei ta. Huh, gangster di ya, ya, tabui sw ya, tit, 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 tit ni, lap ne, mi la ri do. Nang ta khou, kata kuina e pala de, zianmei thu, nang ta rui zian hian de. Hei ra kharui hei na si, ani tuang kati khou ni, nzianmei kalingmei, real love twmei mei mei hei na. Ang khat tan zian, ang khat tan zian bam se, ang khat tan, kumna, kuina bam se, ang khat tan, as, nang ta zian hian de, twmei zau ni ta gay ni si ni. Why? Why are you playing like this, ha? Kumna sugar mummy thiak sw bam swna, sugar sister thiak sw bam swna se. Nang khat tan zian la guay, khat tan zian la guay. Hei ta, hei pu tan zian tu ta ning he, hei pu ta pa zian ning he, hei pu ta ra mei bam ta zian ta rung zian se. A kata kuina amen de, nang ta din zianmei, ta dang si na. Hey, sw la ri tu. Thang ta khou ni. Aniu thu zai pak tat puni rapmei thu. Black suit swna pat tho. Teu mata khat zip tho. Aniu zip mak ga pari ra khang na gay e. Sabas! Sabas beta, bahut badhiya, ha? Ateu ho ni zip khat tu lo ho, mathang ta, mang ta chap chomei lep ani hei ni si, zoi na pak tu ni, kumna zoi na lap tu ni ni, ram bang mang khat lap tu ni, sw pun the kumna zai khou na, ta thu zip khat la tho, zip ki, chap chomei. In detail description khou ni, 200 words khou, pari ro puni na ni, than zo khou. Ui nimei relationship kahaw e thei, akhou message thau lou nuh e. Wo, humble request ni, ha. Kahawmei na le sa, text thau lou nuh de ni. Than zo khou, arana thu ni thay mak ge ki, zian chuina tuang dance video how dat mak khe, miss sw e. Ai, mpeyna miss sw e ni sister zian chuina, tuk tak, tuk tak, tuk tak, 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 tuk tak, tak, tuk tak, tak, bam tuang video ta, muina how dat makmei ni. Maguina khou ni hei na ning e ni. Arana ram khe, nang rana ram khe ni. Mpeyna miss sw e sister. Kahow ho tum. Tabui hang nang bamlou hei na sai da. Guang da how muina nang ta miss swna bam e. Than ta khou, gian tamei, gaymei, ai kummei thu, pang pang ariu ni tu hamh e. Kakhan suilou nang lungning tei. Mathang ning han da ni, as, nzo ning da, oi rana lungning dinglou mak rui ning da, tu bam mak khang ta. Kakhan suina ni, nang gian ta kakhan suina. Mathang ta khou, ganv khat ta nsu nremei tuang exam nai ta, subject pum, full mark la pan de nangniw hei. Full mark ramei full mark lou tuana ni, full mark ta lou phak ngam ma. Full mark lou tuana lou pung e ni, kum twna cho tu mang kha. Bui e nram mansei kha ram kha sa para. Hei kum de ki, hei kum de ki. Test na zat thu video khou sna. Bo thoi lu e. Adu e, adai e, mi thai tim song mi de he. Pan theu thu de he. Adai e, adu e ni as. La ta ban tuang de he. Kum zat rana ni, ni full mark lou puni he. Phau sw bam khou, phau sw ni mai hei tu ran tam kha ne. Aling sw kai tha ni. Gang mam tuang na. Tang ta kai ta khou. Hi, who is this? And who give you my number? How old are you? Than da hina ni. I'm just heading 30 years. You are single at 30 years and you are asking who gave you my number. You will soon hit menopause. Ha, menopause ma mu na thoi ma khung da ni. No puan ta la ni mi tuang ganv ta ni. Nang nu puan ta la ni nganv tang zoi pun he. Tingkum tam ru tang lu tep single bammei ni. Your mother share it at church yesterday after a Sunday service. Sunday service tang kapui rui nan zat la tim zo hei ta, lungkuan kuai mu lang twna ni. Mpeyna kum sw nuhmei, sister pang ni na e ni, sister, ganv theu nganv nganvmei ni, mpeyna kuai makmei, twna guan kuai makmei, twna guan lungning kagun makmei ni. Ram ni swlou ka mak. Meng muan makmei chuna na ni. Mpeyna, ni tuang phone number ta ti hei church service khou ramhmei tha te, Orange Festival khou kummei, Independence Day khou kummei ni, share sw nuh e ni. So behave yourself and respond accordingly, ha. Na nuh hei nuh ge tum ta deu na te. Hei khou na nang single bam seng ni na khat bam ta luan hei na ni. Hei kum zau na. Nuh hei nuh ge, oi hei buatmei zau kane twmei tuang lungning ta respond katum ma tiu tuang hei na. Than tu khou. When your neighbor say you will die single, but you are already dating her later. Mpeyna negotiable sw nuhmei memes khat re ni. Nang hou as now kuai mak thai rap ni de, nang hou na now ke tang tam khe. CBK sw thai rap ni hen som ga ta. Mei hou. So ni mei som ni, ai, kuai mei thau e cho nang thai ni thai ma, nang na bui ta hi ta lungning noi na ni, ha. Mei ro de, rai na kha. Rai na kha sat mei zo de na ni, thang ko. Chu dai, ai sansi nang na, mi tat kan si, nang mei baihmei ta kuai riu de. Katumna ntamlouna, nang daeng khou suai makna guang dat puni de ai. Sai, nang ki ata work khamei ta lou ni ta cho, ha? Work ki oi nang kuai, nang kuai pu kang kha puni na si. Hei ta ntamlou ma tabui sw ngai na, nzianmei ta nzian chui rui na nzian khang sw, ha? Lungning pat pat gut gut, pat pat gut gut. Don't do like that, ha? That is not good for health. Han za khou. Not everyone will understand this secret. Nthei kanmei karam dai ta ni. Sini lou khou tuang tap dui kai ramei dui dai ki. Sini lou puni ngai sini. Thau kummei, mei hei bap tawmei nai tha. Bazar khang ngang, tikon sui, tamru, retiring u khang. Lau thoi lou ho, kai na ho, tu ho, dui zang ho. The taste. Than za khou, beu hak bam kummei na de, zingbangc chaeng thu, chu dai, ai rap ping na, arana zip sina, phone line louna zip khou tu bam thung de. Tabui khang gaeng e na cho ha, beu hak khe sina zaeng khou, ai, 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 na ro ma, ha, zingbangc chaeng thu, ai, rap ping ani. Lau, uam ta ping a. Ai, uam ta ping a. Tuk, tuk, tuk ni. Zip zung zaeng ni ro thiam ta ping a. Phone line louna zip khou twmei zauc ni, mpeyna gay tuang nai ni. Beu hak khe sw bammei na de, gaeng mak ge. Tang za khou. Kalun how, kalun how simei ta kuai khang. Akhou agreement ti mak ge. Kalun how simei ta kuai khang agreement ti la mak tuang se. Ki kum khou na, sa da kalun how simei sin guang e ne. Lat sala da khang simei khe ne ni. Kalun how simei sin guang ra khou. Kate ta sini guay muay mei ni guang lu nu e ni. Problem tu ni understand lou khou ni, thang za khou, tingkum padeih panguh nzianlou nganvna, second akhat na khou rui, nang lung kalai ngammei thu, nang lungning kiu more tina dai. Second hand tini, ha? Or Bangladesh hang kummei lung ngammei tini, ha? Ai di si tu kato bam ho, India tuang puan ni se se lou o. Zingkai ganv pat nang ta rana di the ning bammei. Tabui nungc rui guang dat puni cho nzianmei electric. Oi ho love story ni na neilou hang po kai tuang ne, po kai tiki. Electric ta bam tuang, as mpeyna electric tuang ni kage nai ning e ni, aniu kandi khou ni. Mainly, especially in Tamenglong, ha. Tingkoi kham kham, tingkoi ching, nai tan san. Degree 46, 47 kumna nai tanna rimmei timing nung swna electric si na se. Electric dang si ni kani na as pai na. Electric zingmang khat guang thang damei, electric guang thang damei timei kha. Kasing cha pakung hei ne. Hei ra khou ni. Muina electric khang kalum lou gay ni. Single sw bam ni, relationship khou bam ni. Electric khang kaina kalum na o recommend lou ni ni. Khang sa khou, if you are above 25 but still live with your parents, you are a domestic animal. Domestic animal pai na gaymei nai ni. Domestic animal, you are, ha? Domestic animal, zai bam gaymei guay yan to ni. Domestic animal sw to la ho. Ni tuang, tin tin na phung pan na ni, lung khou sw la ho. Gon kamuang heimei ni, more, irpai, irpi kummei ta. Hei ni the hi thoi tio, ha? Oi kamuang heimei ki, earpiece kummei ta tuang e na ni, more earpiece, rek, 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 tum ta, hei tu kummei tuang. Earpiece spelling sw ni thoi mei hei ta tia. Hei! Sai leu leu ro ro reu ni. Earpiece ni spelling hei thoi mei tu pi tuang. Earpiece ti. Hei! Sala, earpiece, EARPIECE ni. Hei earpiece tu hei ta sai ro thoi de. Ni hin mathang kei ni the hin chumh hei ta ro sap ro ta. Oi the, mathang khou comment ta kai ta khou rai liangmei comment sa khou. User atu ada de, brother nang ni biri ho zang khwan da. So de hei, mei ta gong hei ta biri tei. Hei, mei nam si ro ro mei bitri, ai biri. Tabui sw gay ngai na, zang la nam pung guay tuang na, ngum tuang na, gay mak ge. Mei na, zang mak ngaimei nunc ni, zang the la ho ni, tabui sw gay ngai, so mei ta gay mak tuang zang reu ni, mathang ta khou, gay than sin deng mei, gay than sin den. Hei! Bro, lun guaymei. Nai dat mak khe cho, ai thu twna nunc ta kumna. Nang thu GF nai bam ta photo na zau khou ni. So, nang kai nai kaploumei photo kulou se. As, bro, oi ni, nang khang a sina. Tikulou ni hak e, ni, mei boi mei, zau reu na nang khang a sina, tikulou ni hak e, tiki. Mek ram ho tabui hang tiku khou na ni. Lai mi tu noi tha, Rose, mei ti celebrity meng, ade, hei de la na kum tikulou ni, de ni, bro, nung gay reu ni. Thang sa tu khou. Caleb. Boy, never skip the third video, not because of the song. If you know, you know. Third video, next, last video tuang third video ta ni, ha. Mei na how mei thoi bam ngai khang e ni. Phau de ki, pai na kamei phau de ki. Thang ta khou. Kaloi lou e twmei, twna ta gay li, kum di te. See, come on, ha, start. Thang ta khou. Third video ta ho, puat gay di du. Zau chui gay di kim pai na, oi na kum ta zau pam ngen si kaniw, pai na zau chui na si. Thang ta khou, kalai lou twmei pui ta thu nu ro ro, mei khat na e. As! Akhang sung phau ne tei, kum e. Palat! Hei de ki si promote twna sw am kani. Kumna promote sw am ong gon pam na, gaymei phil sw tuang. Biro de nim thang ta khou. Bro, bro ni mithai tim suangloumei kum e. Phagi de zau e. Paku ta da ro. Mithai thu tim suangloumei ki. Hei di ndai nan tim kanmei thu tu ki. Khan ma ma kum tuang ha. What dai? Thang ta khou. Yang ga sin thai. Third mei zam, reel tei bilun. Dat kum. Kum pi tuang. As, zau lui ga na ka pure bang ni ni. Ata focus zau na si, ata ni focus zau ne, ata khat zau mei mei ngui ne. Mei ram ram ta ni, as, lun cho ta zau ta ni, ki thik thik mei ni. Ha, this is called boys, the boys, ha. Ngon bang boy boy moi na ni, sian kung na ni si. Thang ta khou. Gaymei kamei, zian bang ai mu nang ta sak thau thi cho, falling di the, bero di the, lui thi, lui thi. Jisuna trumpet khonglakpada Meiteising yourarui, aduda gaymei kameisu yourarui, tw bam ta. Thay puni de, nang khou kai lap ni. Lat so rap mei phi hong ku rap ni de, ko lou dan tam khe lat so rap rap ni. Than za khou, bro, third video meipui ta, anei nim tat khou. Hai! Bri, BN ni ga, ha? Than za khou, surprise kanio, CF1VF. I cannot forgive you. I cannot forgive you. Ora mi de. Zeu chui ri ro da ram ni ning ni ni. Pai na biro panu tuang phi bam no e ni. Than za khou, mei zian rong mei. Nang zam video hei rui nai tap tap e, ai zeu louna aba dui nui pat ngam the. Nang tuang acting zian bung twna samei acting tui. You look so cute and sometimes you look like bat hei thu. Chai, chai, chai. Zian kabui tuang. Bo dui nui palouna. Bo na. Zian bung tam sa tuang rami, tem sa tuang doi. Zian ha kida nang lun. tui bam cham tiam tha ramh khat ti the. Come on, boys. Yamate kasudai, kasudai. Thang bro, nang nap tu khou boni thau thau kum tuang sw tuang tha. Bon khiu na pana bu ta ni nang cho. Nap tu suang boni thau ta bui suang mei nang khou zip ni na. Ha. Thang za khou. Oi, lui ke. Oi, thei kum thu sai kan thu zun thu puan lui lou khou ni, mathang ka rui lou khou, nungai ngai mei comments video azu ada ni phung ku tu bam khou ni, muna zala muna na like, share, subscribe la ma tuan num ke, bye bye. Si mak ge twmei ai thay e. Nang ta howloumei tang rui azauh khou nai lamei nai. Nang zauc kum how ngaimei ta how ni na. Nang kai dang khou nang ta zauc khang rui di.